Дьяконова Алтынай, Элгээйи орто оскуолата иккис кылаас, Никифоров Исай Прокопьевич Саха сирин суруйааччыларыгар суруга «Күндү табаарыстар! Биһиги окуопаҕа, траншеяҕа, землянкаҕа олорон буулдьа тыаһын, буорах сытын ортотугар саха суруйааччылара Сергей Васильевы, Суорун Омоллоону көрүстүбүт. Саха байыастарыгар Ыыппыт ыҥырыы суруккутун ыллыбыт. Мин сэриилэһэр аармыйаҕа сылдьыбытым үс ый буолла. Биһиги фашист сидьиҥнэри хааннаах суоллара илигинэ дэриэбинэттэн үүрэргэ кыһаллабыт. Олортон биир түбэлтэһэ туһунан мин полевой киниискэбэр бу курдук сурулла сылдьар. Дэриэбинэҕэ киирдибит эрэ сүүрбэччэ дьиэ хайыы-үйэ умайан бүппүттэр. Дьиэлэр оннуларыгар кирпииччэ оһохтор кыһыл ураҕастара хороһон көстөллөр. Күл быыһыгар тимир кырабааттар, халыбаардар көстөллөр. Суол уҥа өттүгэр умайа турар дьиэттэн отуччалаах дьахтар табыллан сытаахтыыр. Киниттэн биэс-алта хаамыылаах сиргэ иккилээх-үстээх оҕо быычыка ытыһын оҕотунан улахан бааһын саба туттан сытар. Көрөргө ыарахан хартыына. Биһиги куйахабыт күүрдэ, баттахпыт өрө турарга дылы буолла. Хоолдьукпутун хоҥкутан, пилоткабытын устан, оҕо таһыгар өр турдубут. Кини кыыллыы быһыытын иһин, өһү ситиһэр иһин биһиги харса суох сэриилэһэбит. Саха суруйааччыта лейтенант Исай Никифоров 1994 сыл.